Éléng ngono. Buin mukul tain bébék, buin mukul tain kelék. Bukan dua dimensi, buat dua aja. Ini dua dimensi, ayo, buat. Sing kéto. Nah, semua ci pada pindah, ci. Apa mana? Tain céléng. Oh, ci, suruh ngemakan céléng. Oh, dong, ci, ngemakan céléng. Dong, udah, Gusti Ayu lagi mau pamit. Di samping raga mangaturan ayah iki, boleh Gusti Ayu melajah. Pang bisa Gusti Ayu matanding, pang bisa ané madan majajahitan, terus udah lagi mau pamit. Pamit lagi. Onyang sing ada ngoncang benah dini ya. Ngayah cang dini, ulah cang. Ngayah cang ditu, ulah cang. Onyang sing ada ngoncang benah. Negak cang setowas nang nyai kok. Nggih. Yén cang abang usung, yén cang abang setan. Ora kecang abang usung. Nah, ampun, ampun cingak dengan Gusti Ayu wau, iya ngeken serati bantané. Sebilang Gusti Ayu barang usung, ya telah dong Gusti Ayu. Jajahin tentang wénten, ya. Si asin orang Gusti Ayu ngamah-ngamah usung. Cang sing ya bisa ngejahit, ya. Kepuasan cang sing bisa. Bes-bes aja bisa ngedong tangkai. Cang sing bisa. Bener pedih serati ini. Terus kurang buang usung. Waduh, dong ngeling di dulu. Bukan pasang cang lah. Eh? Masih cang sing ngomong tanding. Oh. Dia malu sedang enaknya makan. Dia ketuin nang serati, udah aja. Wéh! Sing tawang nasi busuk tuh, kalau soto aja tumpah. Jadi malu-malu apa? Kénten, para ada nasi jadi nomor satu. Sepan, ada nama sana. Tuh, ada 3A. 3A ada? Apa ada amah? Kebusuk amah. Sisa nasi ané makan cang dini dong. Orang yang ngembang céléng, ajak bébék mamah, pas mati, koné, udah matampah. Saya batuk, mati, jangan. Tuh, jangan saya yuk belum nih. Saya ditu lali besik, ada céléng, ada bébék, barang-barang. Saya lagi bong ditu, dok, dok, dok. Ci, lagi bong ada kantong gue. Aduh, lah, kénten nih. Makan mécén nih, suklo. Ya, tapi malah petani sambil ciplak-ciplak, ciplak, ciplak. Bocor. Lar. Cil, ternyata kéweh nak ngomong kéné, oh. Isi nyai kéné. Bertanding kéné gitu. Bertanding, bertanding kita naik. Berapa bulan bertanding? Para bapak tiuk ada bertanding, ya. Nah, gitu maksud cang. Ruwet saja, sing bisa, serba biaya. Serba biaya. Oh, banten tuh, ada banten tuh. Kan ada tuh, nak cipta tuh. Oh, aja lu, Cil. Cang setuju ya, Cil, ya? Iya, di sosmed itu aja gitu. Ada tumpeng 11. Loh, buah. Itu rugi itu. Siapa tahu kamu kenyal, kenyang, mati. Wah, beli mahal. Hah? Ada ribuannya, nah. Wah, tuh, wah, ada dua. Pantes pupuk ada patuh. Oh, kéto. Ini pupuk tain celeng. Oh. Gusti Ayu tain bébék. Wah. Oh, tai. Mana pupuk ci tai ini bener. Ci tai ini orang. Aja dia nulis. Awak-awak, Gusti Ayu merasa. Sing mirib Gusti Ayu mirengang utawi nyingakin Ida Betara Om Namo ulian Betara Dharma. Sing Gusti Ayu nyingakin mirib Buta Kala nis. Apa dana sakit ulian anak ngaturan karu. Itu kan karena rasa hormat dan bakti kita terhadap Ida Sang Hyang Widhi, makanya ada nak pada. Gén, ada gini-gini jumah teh gén ngeling gerong-gerong, jaga gelang emas gén. Oh, sing, sing, sing taén, sing taén. Sing taén, sing. Gén mirib ada gini ngeling gerong-gerong, jaga celana baru. Oh, sing. Oh, bapak aja yang. Langsung. Itu dari contoh agama, contoh bakti terhadap Ida Sang Hyang Widhi. Karena rasa sayang kita terhadap anak. Maka inisiatif niang dan kita tidak memerlukan imbalan apa-apa. Yén kéto orang ci, ujan mayatnya sekedén-kedén né, saéng-aéng tuh. Tuh lang biaya tuh. Kan malu gedé-gedé gitu lagi, Pak. Hah? Ya, nak mayatnya itu kan ada tingkatan. Oh, ada tingkatan tuh. Nista, madya, utama. Oh. Yén cara ci, cara cai. Sing cocok yang di nista. Adi sing cocok di nista? Yén ci mati, bermalam kan ada yang dilarang. Eh, tapi cang boleh dengan mata kepala sendiri kok. Aku nak mati masa covid. Nggih. Sing bangun apa? Tanah mana ya? Apa dia? Cepat-cepat ya. Nggih. Nah, ya tanah mah punya lepas. Apa di mana situ? Ah, cang sing nyak ke tanah, apa gue? Medunya lalu sing cang. Cang suat mana begini? Cang sing nyak mati. Ci, mati ibu. Ci, mati ibu. Aduh, suat apa begini ya? Aku turtang misi matanem matunjel. Ngin matunjel. Iki tokan Gusti wau tetani ipun naksi nak mati, Gusti. Tetani di overthinking yang di, tetani yang kuat. Kemudian jegog pesan ortan cening. Nak mati koné sambat. Di bagia, bagia niki. Oh, ané patut kenohan. Oh, salah ipun mriki, Aji. Nyén akonang jenenge? I Bagia. Masa I Bagia daging? I Bagia bapakné happy ya. Hei. Bagia nyén. Liang I Déwa. Seneng I Déwa. Oh, yén nak mati, kénkén rasang panes, kénkén pencet angkiané. Pas ini. Aji katitah nuruh Ida Déwa Agung Putra. Walah. Wala tondén aji nuruh Ida saget suku anu. Ida Déwa Agung Putra. Suku ayaté rauh. Ida suku kadiancak-ancak. Mangkin, sapunapi, Kanjeng Aji? Kéné. Jak milu-milu, cai. Jak milu-milu, cai. Cai. Itu atepan aku. Yang tadi. Oh, yang tadi. Ya, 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 ya. Ya, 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 aku apa tadi? Nah, iya, sudah. Aja puri. Seneng kan di Déwa ngayah. Aji lah kembali dulu. Hah? Nah. Né suba purin gelah. Ngajang apa ngayah? Sangkaning Ida Sang Prabu nabdang. Mila jalan ngiringang pamargin. Purun titiang, Prabu. Kimud manah titiang. Titiang lu kimud. Di pola di pola, kema beli matur ring Ida Ajin Ipun. Kadi pituduh Widi, Ratu. Titiang katitah sumanané ngenah cokor I Déwa. Wau titiang mataki-taki saget sampun rauh. Jadi bagus. Cening bagus, misi buka pangrastitin ibu né. Lunga rahayu, rauhin masih rahayu. Sangsaya kayun ibu, duaning liwat tekéning sengker tigang rahina cening tusing mawali. Men kénkén pamargin I Déwa né? Bu, sangkaning pangrastitin ibu, sida atur titiang ngulati sané kapining. Sami wénten, Ida yakin, Ida? Ajin I Déwa kari ngiring Ida Begawanta, indik karyané, Ning. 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 Bli Agung. Nika cening sampun rauh, Bli Agung. Kasih Aji nyambat sara, I Déwa. Ulihan mubuhan pesan bebaosan Aji ngiring Ida Bhagawanta. Men, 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 kénkén. Kénkén pajalan I Déwa né. Dadi liwat tekén sengker pangrawuh I Déwa. Mira dada baya ring marginé. Patut pesan ento, Ti. Sapaningal I Déwa saking puri, tan prasida jenek ibu. Siang latri ibu ngrastiti, Ning. Naler ibu, tunas pangampura, titiang linyok ring semaya, sané ngawinang Aji naler ibu. Sapuniki, tambis-tambis surup Ida Sang Hyang Surya, rauh titiang ring alas rakep. Acepang titiang lintang ring tukad, sakéwanten ngadak sara toyan tukad lambung, peteng deked jagaté pati sambung. Irika raris cingak titiang wénten umbul-umbul, pajeng saha pénjor kaliyan saking tukad. Genah irika raris isi titiang. Oh, iya. Kaja kangin alas raketan. Ditu I Déwa ngungsi. Yén sing pelih men Aji, dané jero dukuh ditu magenah. Dadi, dané jero dukuh nak makarya, beli katunang lunga. Ning, buin pidan karyan dané jero dukuh? Dadi, duké titiang simpang ring padukuhané, sampun dini punika. Ring manis karyan dané. Aduh, Paman. Iya, bes kaliwat tuna satya gelah. Suwireh gelah masemaya rauh nodia karyan dané. Bli Agung, ampurang titiang, lali titiang. Adi masih tusing mapetingan kacang uli. Duaning manah titiang wantah ngayunin pamarginipun I Cening. Ning, abitung rahina cening lunga. Di padukuhan dogén cening jenek, dija cening marayunan? Sangkaning batin dané jero dukuh, titiang, waluyané ngentosin sampun rauh Aji, yadiastun kasar. Ngrahina titiang aturang rayun. Oh, punika, Bahisa. Kénkén, Paman? Adi. Nang adé-adé malu pirengang aku. Aji nak pedas pesan yén tekén dané Jero Mangku. Suba makelo rabin dané né ninggalin, dong, dong, dong. Jero Dukuh ané setata nyodang cening. Aji, wénten putrin dané sareng kalih sané sampun muat. Punika sané nyodang titiang. Silih sinunggilnyané puniki putrin dané sané kelihan. Nggih, mémé Déwa Ratu, dong né pianak I Dukuh. Kayunang ibu panyeroané di puri né. Men, men, nyén adan I Luh to? Mamitang lugra titiang Ratu Déwa Agung. Sayuwakti kadi atur Ida Déwa Agung. Titiang wantah wang jero, saputra kedané I Dukuh. Titiang mawasta I Luh Karuni. Oh, Luh Karuni. Angob gelah tekén baktin dané I Dukuh. Uning tekén ada yadnya ané di puri. Mawinan pianakné tundén ngayah. Sing kéto, Paman? Lugra, lugra, titiang Ratu Déwa Agung. Manut sakadi sibdan Ida Yana, ri sajeroning manut linggih Palungguh Cokor Déwa, pamektas muni ngayah, indik kawéntenan ipun I Luh Karuni, sané nyarengin pamargin Ida Déwa Agung Putra mriki mawali. Yéning titiang naga, sakadi batis bébék, ngémpénin atur Ida Déwa Agung Putra. Duaning kawéntenanipun I Luh Karuni, nénten ja ngiring sakéwanten nyarengin Ida Déwa Agung Putra. Lugra, lugra, titiang Ratu Déwa Agung Putra, titiang nunasang ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Kayun Palungguh Cokor Déwa, I Luh Karuni nyarengin sampun. Oh, batis bébék mula dempék. Yén sing dempék, batis siap to adan. Nak gelo kita nawang to. Pianak, oh, nyarengin Ida Déwa Agung Putra ka puri, sawiréh ada karya. Sinah dadi pangayah. Suwuta mapamit ring puri, doa monto. Mana, Bang? Nang adéng-adéng maka paman. Ning, mirib kena ban I Déwa ngresepang atur Paman Anom. Nah, lautan. Di, tan sandang titiang nyinginang manah, kadi atur paman druéné, Paman Anom. Wénten ipun I Luh Karuni nyarengin titiang. Sangkaning gumanti lulut asih titiang sareng kalih. Aji sareng ibu Nanda Lela, cutet titiang nénten prasida palas ring sikian. Nggih, kénkén kayun I Déwa, I Luh Karuni bakal. Degdegang kayun I Déwa. Mara amonto tabuh raos cening suba kena ban beli. Kénkén pikayun puteran I Déwa. Ané jani kéné. Mapan cening maresan yén mawali uling alasé. Ngulati daging yadnya mirib ada kala né milu. Paling melah né jani I Déwa masengeh malu. Né jani jalan karyané malu dabdabang. Unduk I cening suud karyané buin baos. Nah, kéto nyén. Né jani, Luh Karuni melah-melah malu ngayah dini di puri. Jadi, ajak ya Luh Karuni ngayah. Ning, ayo duduk aja. Luh Karuni, ayo, Luh. Teguh jitné balian pujan. Sing ngrambang basah peteng kajeng jeg mabaos. Buina ngené masih munyiné. Sing mataya yaga. Dini di puri ada balian mabatis bébék. Balian? Balian mabatis bébék kéto. Ulian marasa mirib tekén déwéké kaungkulin, mawinan salah tampi. Huh, tuh mula solah balian mabatis ya. Apa buin nyak luung kekelege sinah pragat madaging mapalu lunto. Oh. Kéngkén. Berubah karya ini. Buung tawur nawa gempangé mancep kelod payu kéto. Nyah, buka batis ya ape samrang. Uling di jerijen kayang kejangkan ya samrang. Mawinan magenep kena kena kén polon siapa. Wih, nyén ngorahang karyané berubah. Eh, sing boleh ano bisa. Ida Dwagung Putra natat puluk pelangkung ben sada luwur tekane. Nya cara anaké nyaluk kacamata selem. Bahasa putih bisa kesedoan ingin ulian selem tepuk ini. Kéwala ento ulian pangliaté ané buta, nyén nilai. Né paminehné ané buta, mawinan asing-asing naké lo jegég kesedoan puluk. Kéwala ané nawang pun puluk tuah soroh cicing. Eh! Nyén, nyén sengguh cainé soroh cicing. Né, né, Ki Agung, Ki Agung sengguh cainé soroh cicing. Bisa ningali nyén amonto, seken Ilo Karuni, teka mai ngiringang sapamargane Dwagung Putra, malih sengguh cicing. Wéh, nyén ketiak-tiak angkai. Ngadiang kéto cicing puluk, cicing puluk. Ngadiang Gusti ceplok cicing. Oh, Gusti ngarang cicing niki. Matan ci cara matan barong nengeng kalau sing leplokin. Dia namonto gedén cicing di samping cainé sing Siap! Merekak cai. Eh, oh. Né, né cirin karya né redah bang kawak. Uling kudang bulan sukuman mataki-taki. Jani tongkelo ke karya né kén cutak ke sepat. Ida Dwagung Putra ngajak nak luh ke puri ben sada tondén makalan-kalan. Sebel tu ada di tawang. Wéh, wéh. Kok makejang apa beli ngeréné? Sing ja buta dogén maiwa bongol apa beli? Iya namonto busan pangandikan Ida Anaké Agung sing dingeh beli. Cacaru nawa gempangé majalan malu di kanjekan to di lokal ini hanya malu ini. Di subané suud caru nawa gempangé malu lantas pakelakamian Ida Dwagung Putra. Dijané mirip letah. Nyén mirip ngaénang letah. Sajabané beli sambil nyewa garo raos beli. Wéh. Masuki bener malu. Yén suba suba bangsa nulis. Mancan-mancan ngilis, ngenah cén saja musuh. Latih. Ya, nak bener, Jo. Bisa bedong ayah ini beda. Nak kering banceng aman nih kok. Awang-awang itu, saya mau betul. Yén mondok biaya sepanah kelai, juari saya mandor mencari nama. Jakti niku, jakti mesti. Yén tanpa kayu niki nak niku kok kandangé. Jakti, jakti, jakti. Betul, ya. Hei. Suba ngenah muncuk puri agung, eh. Maciri suba puriné buka. Nih, Ko, ramé sajan niku, Ko. Ramé puri mula ramé sétra sepi. Dinah suba puri ramé. Ida Dwagung jagi nangun yadnya. Banyak-banyaké pasrada ngatur ngayah. Nah, ngapa daging yadnya nih? Sambil ngatur ngupon-ngupon jalan. Pangedina wakin. Suba, Ko. Man, man, mailah kéngkén jani, Ko. Suba kangen pesan tiang, painggal dulu. Yén kéto apa nak kangen masih jalan alih mau iluh pinih.